Ako. Dala angkol, si Kaglakon. Siga nakapilipili ata. Nakararte ata umatang ikan Sige na. Ha? Sige, ano Ubi na. Napay ka. Oh, ikan. Sika kuya. Siya man lang. Yada, uncle. Balong ada ti 1/4 nga manok yaw. Awan, uncle. Naka one half na lang lagi dyan. Kana man balong. Baka nakatangtang ka mo. Siyempre, uncle, natangkan tayong freezer ko. Sabi nga, uncle, i-freezer. Pumangsit da. Ay kasjay balong. Madigaro din balong. Tangka mo gayam. Kalutwak ko mga dagosan. Ay, ato ni balong. Kano atoy, kano yung inala atoy, mabalin pa yung atoy. Kaya ala ka ta, uncle, tatede mo yung ahinte. Sige garod, alaalatan. Atoy nga na balong. Nakakulkulbut sama atoy, kano minala atoy. Barbaro pa lagi ta, uncle. Apo kayo, mat. Pero si apo, gumakata. Alatang nga rin balong, at dapat si Chicharon jay. Adi ngayon 1.5 nga royal, baka mga nalami sa ajay. Alaki din, uncle. Grabe pa dagitan ng kapalamiis. Masama nga rin balong, y royal. 1/4 nga baboy, balong last. Nakatabtaba mo, balong. Awan di nalasag. Nakatangtanggan pa eh. Madilatan. Lato man lamin yung ginatang mo, uncle. Yung ka na gumatang si Ilin, uncle. Nakararte, kalaunan.